Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz kış aylarındayız. Hepimiz hasta oluyoruz. Bebeklerimiz de hasta oluyor. Geçmeyen öksürükler, inatçı öksürükler, kuru öksürükler peşini bırakmıyor yavrularımızın. Onun için bugün sizlere çok mükemmel bir tarif vereceğim. Öksürük şurubu yapacağız evde. Çok da faydalı oluyor arkadaşlar. Bunu mutlaka deneyin. Ben bebeğim hastalandığında bunu yapıyorum ve çok işe yarıyor. Elimizde balımız var. Hakiki çiçek balı. Ee, Bir tane kara turbumuz var. Siyah turp. Özellikle siyah turp olmasına dikkat edin arkadaşlar. Diğeriyle olmuyor çünkü. Ve bir tane de bardağımız var. Öncelikle turbumuzun üst kısmını keseceğim arkadaşlar. Şurayı keseceğim. Küçük bir şekilde. Şuradan da bir delik açacağım. Şimdi yapmaya başlayalım isterseniz beraber. Şimdi turbumuz bu şekilde içine oydum arkadaşlar. Arkasından da 3-4 yerine kürdan batırdım. Şöyle netleştirelim, kameramıza odaklayalım. Fazlaca delmiyorum arkadaşlar. İsterseniz iğneyle de delebilirsiniz. Ne kadar küçük delerseniz o kadar turba işleyecektir bal ve daha etkili bir öksürük şurubu olacak. Bu şekilde oyuyorum. Ve bardağıma oturtuyorum. Altında boşluk kalacak bir bardak olması gerekiyor. Şimdi balımı ekleyeceğim. Balımı da ekliyorum. Ne kadar az yaparsanız o kadar iyi. Çünkü taze taze yedirirsiniz bebeğinize. Ben bir tatlı kaşığı ile yapacağım şimdi. Bununla da zaten 3-4 kez kullanabilirsiniz. Ve hazır. Bu sabaha kadar bekleyecek arkadaşlar. Mümkünse karanlık ortamda bekletin. Buzdolabına da koymayın arkadaşlar. Dışarıda bekleyecek. Üzerini bir peçeteyle falan örtmeyin. Örterseniz eğer turbumuz sulanacak şimdi birazdan. Bütün suyu o peçeteye gelebilir. O yüzden örtmeden muhafaza edin. Ya da kapaklı bir saklama kabına koyarsanız daha temiz olur. Bu şimdi nasıl akacak olduğunu nasıl anlayacağız derseniz ben daha önceden yaptığım kürü de size göstereyim. Bu eski olan arkadaşlar, bunu artık kullanmayacağım. Gördüğünüz gibi turp da zaten buruşmaya başlamış. Size gösterme amaçlı bunu atmadım. Bakın arkadaşlar, balın rengi açılıyor. Turbun suyuyla birlikte bu şekilde açık hal alıyor. Turbu ne kadar kullanabiliriz diye sorarsanız, gördüğünüz gibi bu buruşmuş. Bunu artık kullanmıyorum. Bu şekilde olacak. Yani 1,5 gün, 2 gün kullanabilirsiniz. 3. gün kullanmayın bu karışımı. Taze olarak hazırlayın. Hatta mümkünse günlük olarak hazırlasanız daha iyi olur. Bu karışımı 1 yaşından sonra bebeklerinize verebilirsiniz. Biliyorsunuz ki bal 1 yaşından önce kullanılmıyor bebeklerde. Kıvamını da size göstereyim. Bakın, o bal böyle sulu karışım halini alıyor. Ne kadar vereceğiz derseniz günlük sabah, öğle, akşam olarak 3 öğün verebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı yeterli 1 yaşından büyük bebekler için. Bir tatlı kaşığı verin. Öksürüğüne çok iyi geliyor. Aynı zamanda balgam da söktürüyor. Turp için öksürük şurubumuz bu şekildeydi. Ben şimdi bunu şöyle koyacağım. Bu burada olacak. Ve elimde şimdi bir tane de kuru soğanım var. Bununla ne yapabiliriz?
Buna da aynı turptaki gibi öksürük şurubu yapabiliriz. Bunun yapımını da kısaca anlatayım. Şu anda yapmayacağım ama size tarif edeyim. Öncelikle soğanımızı soyuyoruz. Yine üst kısmını oyuyoruz. Altına da birkaç delik açıp, zaten açmasak da soğanın aralarından girer bal. Balı ve sarımsağı ezip üstünden koyuyoruz ve yine aynı bu turpta olduğu gibi bir gece bekletiyoruz. Soğanı da bu şekilde doğal antibiyotik olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Öksürük için başka neler kullanabiliriz derseniz sırada ne var? Boza, yüzyıllardır yapılan, atalarımızdan kalma, bu bize büyük bir miras bence. Çünkü özellikle inatçı öksürüğe, geçmeyen öksürüğe birebir arkadaşlar. Geçen hafta evde yapmıştım ben bu şekilde. Onun videosunu çekemedim. Bir ara onu da çekeceğim inşallah arkadaşlar. O yüzden şimdi hazır aldım. Biraz tarçın ekleyebilirsiniz. Bebeğinize yarım çay bardağı kadar verebilirsiniz. Daha sonra öksürüğe ne iyi gelir derseniz ayva. Ayvayı yapraklarını bulursanız arkadaşlar, yapraklarıyla çekirdekleriyle birlikte kaynatın ve onu bebeğinize içirin arkadaşlar. O da öksürüğe çok iyi geliyor. Ayva yaprakları ve çekirdekleri. Çekirdekleri de renk verdiği için, hatta ıhlamur da ekleyebilirsiniz bu karışımınıza. O da öksürüğe iyi gelen meyvelerden. Diğer tarafta da elma arkadaşlar. Elmanın da kabukları biliyorsunuz öksürüğe çok iyi gelen meyvelerden elma. Kabuklarını biraz etli bir şekilde soyun ve cezvede kaynatın arkadaşlar. Biraz da demlendirin. Bu da öksürüğe çok iyi geliyor. Hatta tat olsun derseniz biraz içine 2 tane falan karanfil de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bebeklerinizin öksürüğünü kesebilirsiniz. Tabi bu gıdalara, bu besinlere alerjisi yoksa alerji testlerini mutlaka yapın arkadaşlar. Evde en azından 3 gün kuralına uyarak bunları deneyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.